জিতে থাকেন, বেরিয়ে যাবেন। Doctor bai malai nai tabuk. Bo doctor nai tong sai diba. Bumung khe tamo? Singchong Barman Singh. Acha. Accident bahai khe wngkha? Auto bai. Auto bai. Kwlaimani. Hwnkhe nini boro boro dukhu mankha? Oro bisingo. Yang bisi, yang. Oro. Acha. Norok kwnwi boroni phai tongmani? School Kongrai ni phaimani. Boro thang hostel ni? Hostel ni. Hwnkhe boro nogo thangwi tongmani? Nogo thangnai Ambasa. Oh. Hwnkhe bahai khe accident wngkha? Auto diya, auto bai kwlaimani ta. Auto bai kwlaimani da na tei alka gari bai thutaio? Truck bo tongo. Chwng phaiwi nukha unconscious, kunu chwng bai kok sai maya, buma bo yang doctor bo naijak ya kho, chwrai no wanaui omo hai se wngkha. Chwng no nugui ta kap sidi, Ishwar tongo, Bhogoban tongo, chwng no mwthangnai hino. Hingkhai chwng to asa khlaio, o Ishwar soyong phaiwi le chwng no le mwthang ya, kintu norokni je abodan, norokni maya doya, abono Ishwarni abodan chwng no, chwng ma chongnai hingkhai norokno o kha rinai hinwi chwng uansugo. Khai bini account o, o Hapui Molsomni buphani account abo rinai hingkhai bini account bai mobile number abo rijaknai je muchungnai rok norok rimano, chubamano, kwrwi bo to dine ane, dine khai. Busta nogo bo kwrwi. Khai tai kaisa bo to kunu chwla, chwlani bwsa kwrwi tin jona bwrwi mamang ongo, hwnkhe dui jona okra rokno hwnkhe para bisingo Bangla medium o pore rio, hwnkhe kusu hwnkhe ba maya doya khlaiwi tai de kaham school hinwi English medium o pore rimani. Abo se tabuk omo hai durgotona wngjak kha hwnkhe bo, borokni bini hapuini buma bai bupha tabuk kunu tamo sasinai emni kwrwi bui chubai hwnkhe to imo jodi doctor sakha hwnkhe operation ni kok rok hwnkhe to borok omo hai operation khainani hwnkhe phataro tlangnani sombol kwrwi, aboni bagwi jotono bo khulumwi sano. Hambai. Tabuk norok CT scan rok akhorok da khlaijakha? CT scan miyano borok khlaikha bai kaisa, abo bai abo o CT scan o doctor samani mote hwnkhe abo report bisi hamya. Emne swbaiwi le chwngno saya, report aswk hamya. Abo simi chwngno bupha buna buma no bo sakha, chwng joto je borokni loge tongnai rokno bo sakha. Hwnkhe tai waisa chini bukung bara doctor bo phaiwi sao. Je accident wngmani jaga tabuk Kokborok bai jehetu ani dara saimaya hwnkhe ba ang bo Kokborok le aswk kwrwngya, tobe ang je manmani mote ang khna riwano je miya accident wngmani 10 tarikho abo Jompuijola Gongrai High School ni student Thakui Molsom. Bo 2-3 din age ni tlangwi ri phaijak. Bono o lockdown wngnai hinwi tai waisa hostel o danani master rok tai allowed khlaiya ni bagwi naharnani nangkha. Aphuru kiphil phuru bini buma bai auto kaisa, o auto ni malik bo aro bini cherai porejak. Kiphil phuru Champaknagar bazar laiwi Boromura kamani somoyo thik bwskangni truck phaiwi abo bai chwng to nukjak ya, aro pherlaijak kha na bahai wnglai kha, chwng to saimaiya. Abo ni pore je gotona, gotona ni pore chwng 1 ghonta pore se chwng sio, hwnkhe chwng Ambasani phaiwi accident wngkha, chwngno biyang jani tlangkha hinwi o chwraini buma call khlaio. Abo bo kaham khai kok sai maiya, yang nervous wngmani bagwi, hingkhai chwraino wanamani bagwi bo kaham khai kok bo sai maiya chwng bai. Hingkhai chwng loge logno chwng Donsora parani GB bwkhak panwi chwng thangkha. Bini bupha khai ang, bini kaka khai tai chini buphayung kusu, bini kaka, o Thakuini kaka. Khai chwng nukha o hospital o manjakha borok bai. Yang bupha to kap kabwi lama o se kap kabwi phaikha. Bahai jani ongno hinwi. Hingkhai chwng phai nukha unconscious, kunu chwng bai kok sai maiya. Buma bo yang doctor bo naijak yakho, chwraino wanawi omo hai se wngkha.